noster quies in coelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tuas. Mon père, Sicut in coelis. ne la laissez pas mourir. Panem nostrum C'est ma fille. quotidianum de nobis hodie. Mon père, Eximite nobis retenez-la. sicut et nos Ce n'est pas juste. debitoribus. Elle ne doit pas mourir. Nos inducas in tentationem. Mon père! Ma chère fille Camille, c'est après une nuit orageuse, et pendant laquelle je n'ai pas fermé l'œil, c'est après avoir été sans cesse dans l'agitation d'une souffrance dévorante et dans l'entier anéantissement de toutes les facultés de mon âme, que je viens te chercher à nouveau. Il fait désormais sombre comme sous le voile de mes paupières, et je ne sais plus rien faire d'autre que t'écrire ces notes pour te trouver. Il n'est donc point de nuit qui n'abuse de l'empire qu'elle a su prendre. Et toi-même, toi que je nommais si souvent ma douce vie, tu as cessé de l'être. Sous quel trait pourrais-je désormais te peindre ? Sous quelle note pourrais-je te ramener à moi ? Ces troubles qui m'assiègent, ces silences qui m'épuisent, je ne répondrai pas de les soutenir. Nul autre père n'a pu connaître de bonheur si grand, à voir s'épanouir une enfant si enchanteresse que toi, Camille. Tu as été ma source de ravissement à chaque instant. Et il aura fallu cette damnation pour réduire ton souvenir à de médiocres notes que je tente de t'adresser. Je ne puis accepter ce sort, Camille. Mes nuits sont désormais blanchies par cette funeste douleur. Et je m'épuise à te chercher encore dans l'espoir de te ramener à moi. Cette nuit, alors que s'épuisent les blancheurs, je te visiterai. J'entends le passé, je l'attends encore. Ce que j'ai perdu en moi depuis que je ne t'entends plus, je le retrouverai. Du sommet de ma malédiction, je plonge dans un gouffre amer et je suis chaque nuit assommé par les bruits vagues des vents éclatants que tes ombres portent à mes yeux couverts de tourments abîmés, que les ténèbres m'envoient comme une dague. Voici venu le temps où tes silences gémissent. L'insoluble vibre sur le cœur déporté. La lune est belle, comme un blanc reposoir lisse, où tu m'invites noblement à m'acquitter de ce soir lumineux, où ton souvenir en moi luit. Je recueille les noirs vestiges de ce cœur tendre. Ainsi, de ton escalier de nuages polis,
je saurais te faire vivre en moi pour mieux t'attendre. Alors, te contemplant, ma belle visiteuse, je pourrais prendre ce lunatique vaisseau et quitter pour te bercer cette vie hideuse. Et, vagabonds et libres, nous penserons nos mots. Le vide, un silence, livide persistance de l'absence, pour finalement concevoir le sens. La cloche sonne, martelant le passage du relais. Les uns après les autres, les souvenirs se délayent, s'accrocher aux cordes du vent. Ce vide, cette absence, ce silence, je ne crois plus au paradis de la condition d'avant la chute, et seuls nous disparaîtrons, finalement oubliés, frappés de damnatio memoriae. Ma seule issue est donc de renoncer à implorer le ciel, quand ne subsiste qu'un vide, le silence, une absence. Il ne reste qu'à raccrocher la dernière note, la dernière porte.